Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul hadiyatu asyarata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam itanim khamsan qabla khamsin. If'al khamsata asya'a qabla husuli khamsi halatin. Syababaka qabla haramik bi fathataini ay if'al ta'ata hala kudratika qabla hujumil kibari alaika. Wasihataka qabla sakamika ay if'al amala salihah hala sihatika qabla husuli mani'in kamaradin. Wa yajuzu qira'atu sakamika bil wajhaini bi fathataini aw bi dhammin fasukunin li anna riwayata lam tu'lam wal ihtiyat an yuqra bihima alal badali li yusadifa riwayata. Lanjut musannif tentang perkara-perkara yang terdiri daripada lima perkara, iaitu makalah yang ke-11. Makalah yang ke-11 daripada bab kumasi. Kumasi iaitu perkara-perkara yang menyangkut dengan lima perkara. Riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, berkata Nabi, irtanim khamsan qabla khamsin. Ambillah kesempatan akan 5 perkara qabla khamsin, sebelum 5 perkara. Jadi Nabi ni pegang, dia ucap kesempatan bak tanya 5 perkara, you golem hilang 5 perkara. Yang pertama, syababaka qabla harami. Muda kamu sebelum masa tua kamu. Maksud di sini Nabi ni pubut 5 perkara bak tanya, yo golem teruk 5 perkara yang lain. Karena yo katruk 5 boh kondisi hana memungkin le tak pubut 5 perkara yang. Yang pertama, muda yo golem tuha. Makna tak ambil kesempatan muda yo golem tuha, kan makna jih tak perlu layang yo nangin kemenan. Makna tak ambil kesempatan muda yo golem tuha, geartikan oleh tungku di sini if'alit ta'an. Pubut ta'an dalam keadaan masa mentengna kesanggupan, yo golem datang masa tua alaika di atas kamu. Karena hadisnya tak pahami secara lahir, makna raih masa muda yo golem tuha, sangsang yo menteng muda pilih angin. Sangsang menan umum. Pada ikon makna raih masa mudanya menteng tega, menteng darah suum, menteng tulang tetega, tak ambil kesempatan tu tak pubut ta'an. Sehingga menyokat tuha, kita tanya kalumah, kadang-kadang kurang masa atau kesempatan kesanggupan tu tak pubut ta'an. Yang maksud daripada raih masa muda, you golem masa tuha. Dan yang kedua, raih olehmu kesempatan sehat kamu sebelum sakit kamu. Makna you pergunakan kesempatan sehat you golem sakit. If'al amala salih hala sihati. Kerjakan amal saleh pada masa sehat kamu sebelum datang penghalang. Contoh penghalang daripada mengerjakan amal saleh seperti sakit. Jadi makna taraih kesempatan lang masa sehat, dalam kondisi sehat betul-betul tak pergunakan untuk amal saleh. Karena mereka sakit, tengok kena manik na penghalang. Kadang-kadang rencana na untuk tak buat amal kebaikan, tapi ka dihalangi le kondisi kitanya kena sakit makit. Hana memungkinkan untuk tak buat. Jadi selagi mantang sehat badan, ambil raih kesempatan sehatnya untuk tak pergunakan untuk amal saleh. Kemudian gepla lafaz bacut, lafaz sakamika yang na dalam hadis, yang jid tak baca sukmika dengan 2 buah wajah. Tak baca sakamika je, tak baca sukmika je. Dia ada 2 buah cara baca. Gepatah mandua sakamika, adapun dhammah dan sukun sukmika. Bahkan je 2 kri cara baca li anna riwayah lam tu'lam,
Karena riwayat hadis tersebut tidak diyakini pasti bagaimana cara baca. Sebab kitab hadisnya menyojamun hana getulih barih. Jadi karena hana getulih barih jamun, le orang Arab lafai sakamika yang na dua ban kri gebaca, na gebaca dengan sakamika, na gebaca dengan sukmika. Jadi karena hana yang pasti kiban, pungan sakamika atau dengan sukmika. Jadi karena hana yang pasti kiban bacaan ji, tulisan pasti menan, cuman cara baca ji, pungan sakamika atau dengan sukmika. Yang ihtiyat, untuk gecok ihtiyat atau mangat pasti-pasti, ayyukra bihima alal badal. Bahawa dibacakan dengan memandu buah cara, ada gelantor yang lain. Makna ada gelantor yang lain, mesti bunuh dia dah baca hadisnya takun qabla sakamika. Itu yang dah baca alam takun qabla sukmika. Itu dia dah baca alam takun qabla sakamika. Di gelantor-gelantor. Tak gantor li takun dengan sakamika, takun dengan sukmika. Tujuan liusadifar riwayat supaya mangat berbetulan atau mangat bertepatan akan riwayat yang sebenarnya. Dikana hana pasti kiban watai genukil atau gekutip dari Nabi pusukmika atau sakamika, maka dah baca ayat mandua. Dia nak baca sekaligus maksudnya. Bentuk dia dah baca wasihataka qabla sakamika qabla sukmika kemenan. Maksudnya dia dah baca kalinya dah kun sakamika, dia dah baca kali ke dah kun sukmika. Yang kepala lafaz hadis bacunnya hanatan menyangkut dengan persoalan. Kemudian kembali ke persoalan lam, Nabi ni perintah lam batanya irtanim ghinaka qabla fakrika. Ambil raihlah kesempatan kayamu sebelum fakirmu. Nya pun hadisnya menyohana tak pegat penjelasan salah diartikan. Mana ambil kesempatan kaya tengah kaya foya-foya. Antang menan makna ambil kesempatan kaya sebelum fakir. Nya tengah napeng foya-foya, baik fikir sepuluh ya. Program maju pupu yang menyenangkan lah. Ja ajuho yang terencanakan foya-foya. Padahal kemenan masuk ambil kesempatan kaya. Ifa'al tasadduq, kerjakan olehmu akan bersedekah. Selagi nangan puas tamu sedekah, tamu sedekah. Betengah watai hanali alasan hanapeng. Alasan mukerah na dengan mukerah ibanda je ugap. Tengah lagi na watenyan ke tak pergunakan kesempatan untuk bersedekah. Ika je otak iplung makna. Dia dah baca alamatan raih kesempatan kaya ya galam dasin tentang foya-foya. Padahal ikon tega maksud tak buat sedekah. Dumna dalam sedekahnya bima fadula an hajati man talzamuka nafakatuh, dengan kadar barang yang melebihi daripada kebutuhan orang yang wajib akan kamu oleh nafkahnya. Jadi oleh lebih dari kebutuhan orang yang tabi nafkah ke orang yang tak cok tak sedekah. Pajan tak buat sedekahnya qabla uruzi jaihatin, sebelum datang musibah tatlifu yang merusak melenyapkan akan harta kamu. Maka bila telah datang musibah yang melenyapkan harta, fatasiru fakiran fid daren, jadi kamu itu orang fakir dalam dua negeri. Ia akhirat hana merumpak tapu kerana hantam dan sedekah watai dunia. Idunya apitan leka habis punah harta tu. Melagi Cina kasin tu. Ya. Maka selagi nak harta, ambil kesempatan untuk bersedekah. Bersedekahnya untuk menabung, menginvestasi harta tanya untuk tak nikmati, tak cok sehingga faedah di akhirat ke ini dunia. Jadi menyertai harta ini dunia dan bersedekah, kakak orang akhirat anda pun alih. Yang kajilah harta yang naik dunia ini hanya pasti kekal. Pasti tak boleh saat tinggal lenyap. Oh han lenyap tanya. Lenyap dia sama cik sebab hana mungkin tak bawa mati harta yang dah simpan di dunia ini. Katakanlah letak dah simpan harta tu 7 buah keturunan habis-habis. Matanya ke habis dah. Harta hana habis tu 7 buah keturunan. Dia tak boleh habis di sini. Demi harta yang selagi yang hana tak manfaatkan untuk kepentingan bersedekah, tak wakaf, tak bantu orang yang lebih membutuhkan. Orang akhirat kakak tanya siapa hana tengok. Wahayataka qabla mautika, dan ambil raih kesempatan akan hidupmu sebelum matimu.
Makna ta ambil kesempatan udip yo golom mati irtani ma talfa naf'ahu ba'da mautika. Ambil raih barang yang kamu dapati akan manfaatnya sesudah mati kamu. Pu manteng yang membawa manfaat sampai oleh mati, taraih kesempatannya selagi manteng udip tengok. Karena orang yang telah mati ingkata'a amalu, terputus amal. Yang kali mati hanali kesempatan tu beramal. Tanya, amal gap teruk. Hai amal ikasat pahala ke tanya, imu doa. Yang teruk. Amal anak yang saleh yang teruk ke tanya. Yang hanali kesempatan beramal tanya karena kama mati. Maka selagi mantang nak kesempatan udip, pupu mantang perkara yang mendatangkan manfaat oleh mati, tak kejar, tak pula, tak perbanyak tangan. Menyo yang hendak mendatangkan manfaat oleh mati yang baik tak perbanyak. Yang tak perbanyak ini taraih pupu mentang yang mendatangkan manfaat oleh mati. Dalam sebuah hadis Nabi ni pegah enam boh perkara yang menyo tak pubut 6 boh perkaranya ile fala ketanya truk oleh mati. Yang pertama taklim ilmu yang bermanfaat, tak ajarkan ilmu, na ilmu bacut ke tanya, na macam pedang daya. Ilmu berbina purno, terutama purno ke anak purmo, anak purno ke keluarga yang lain, keluarga yang to, kepada jiran tetangga yang juga bahagian daripada mengajarkan ilmu agama yang dile pala ke tanya sampai oleh mati tanya. Yang kedua mengairi air untuk persawahan, pegak kerung. Tak pegak kerung, tak buka luangan untuk manfaat kurang ramai. Yang juga bagian yang ile pala sampai untuk mati. Yang kelai kuhmon. Baik kuhmon gero, kuhmon untuk manfaat kurang ramai. Taku bina jalan mengaji manfaat kurang ramai. Ulah lampu tanya na mudah matai tak kuhmon taboh. Alian dah pegak pengumuman kurang nyoto yang belai icok ju kalung idin. Yang kuhmon untuk kepentingan orang ramai, yang juga ile pala sampai oleh mati tanya. Yang keput pula kurma. Pula kurma untuk kepentingan orang ramai sid. Makanya urun tu hajamun ke pula babau bina lampu bina jalan kan, bina pagu gidin untuk icau ma'al legop. Ni ile pala sampai truk oleh meninggal tanya. Matanya hana kurma ya ceda pula bau. Yang mudah-mudah udip lah yang hana abi wate dan tak jaga haji. Ti anak memplam ini ina bina jalan bah benar raya keroi. Tapi idin. Dia tanya gura luman. Kadang-kadang bau timoh geroi na bina ke lampu tanya. Tena tu urang elake apa? Handabi. Di sebalik ji. Jadi yang keempat tanya tak pula tanaman untuk kepentingan orang ramai. Yang kelima tak bangun masjid. Bangun masjid yang mungkin dia tanya kurang harta kadang han sanggup. Pubut yang sanggup menteng kan masjid benar manam. Yang keenam tawakafkan Al-Quran atau tahadiahkan Al-Quran ke orang. Tak tinggalkan kata warisi Al-Quran yang juga bahagian daripada yang ilifala sampai tu oleh mati. Yang terakhir meninggalkan anak yang saleh yang ilake ampun dan berdoa ke katanya oleh meninggal katanya. Di nambah perkaranya yang dile pahala sabi-sabi terus oleh mati katanya mentang ile pahala. Di selagi mentang udip tanya perbanyak amalan yang bisa tak ambil manfaat oleh mati ringa dan baik tua UBB na kesanggupan pubut salah sabuh daripada enamnya. Mudah-mudahan terus oleh mati dia mentang na datang kiriman pahala. Kemudian beta sadari katanya dari fiuro ke fiuronya menuju kepada lebih dekat kepada mati. Maka keberalih sebahagian ulama setiap uro semakin berkurang umur katanya. Malah mata uro watai tubit watai uro ikul 5 uro lunyo makhluk baru. Lunyo makhluk baru, lunyo kepegat oleh Allah Ta'ala menjadi saksi di hati kata-katanya pu kata beramal atau hana beramal. Dan lung hana lung riwang li. Sebab waktu itu mata uro singa ke li atau uronyo. Minyak uronyo hana tak pergunakan uro kesempatan untuk beramal, han mungkin tak raih li. Sebab singa ke uro lain, lusa ke uro lain. Maka ini pegah oleh Nabi SAW you ambil raih kesempatan selagi mentang udip you lemah mati. Wa faragaka qabla syaghlika, dan raihlah akan kesempatan
senggang kamu, faragakayan wate kosong atau wate senggang, qabla syaghlika, sebelum sibuk kamu. Artinya irtanim firagaka fi hadhihi dar qabla syaghlika bi ahwalil kiamat. Raih akan kesempatan senggang kamu dalam ini negeri sebelum sibuk kamu dengan haru-hara kiamat, yang awal-awal tempat haru-hara kiamat adalah kubur. Jadi mana ambil kesempatan senggang yo galam sibuk, kan yo galam sibuk ngurusan dunia. Makna yang maksud li Nabi, yo galam sibuk ngurusan akhirat. Karena orang akhirat tengah merempak fikir tak pulih. Kelewatan untuk beramal, masing-masing nafsi-nafsi tanya tengah fikir ke nasib draw. Awal pertama tempat haru-hara kiamat ke kuburan. Maka matinya awal kehidupan anggap. Di yang kehidupan sebenarnya sesudah mati. Karena perjalanan yang gedanya jalani yang mantang cukup jauh, perjalanan akhirat. Dari dunia ukubu hanya sabo langkah sagai. Dari kubu mahsyar, dari mahsyar timbangan siratal mustaqim, titi siratal mustaqim sampai truk pu syurga ataupun neraka. Tujuan akhir katanya mantang jauh tak perjalanan. Ulam orang akhirat, siuro di akhirat tengah gambarannya lagi sirto siribeton di dunia. Maka selama manteng lewate kosong ini dunia untuk kesempatan memperbanyak bekal dan amal, giyu isi yatanyan. Yo galam tak hadapi haru-hara kiamat. Maka ni begah di Nabi dalam tabuh hadis nikmatani maghbunun fihima kasirun minan nas. Dua buah nikmat yang banyak manusia merugi pada dua buah nikmat Allah yan. Dua buah nikmat yang letak urang rugo hana gecok kesempatan. Yang pertama nikmat sehat, yang kedua nikmat adanya wate senggang atau kosong. Tengah wate kosong bila Allah hana sibuk dengan persoalan bermacam ragam dum, tak sia-siakan wate kosongnya, hana dah pergunakan kepada kebaikan. Tengah sehat bila Allah hana sakit, tak sia-siakan wate sehat, hana dah pergunakan untuk kebaikan. Maka buah Nabi, dua buah nikmatnya yang letak manusia disia-siakan, hana pergunakan yang bertempat bermanfaat. Kemudian fadhil khamsah la yu'raf qadruha illa ba'da zawaliha. Dipingat oleh Tengku, ini 5 perkara tidak akan ada orang yang mengetahui ukurannya atau kedudukannya, nilainya, kecuali sesudah hilang 5 perkara tersebut. Urang han akan ditipu nikmat sehat kecuali wate sakit, han akan ditipu nilai nikmat muda kecuali wate tuha, nikmat kaya kecuali wate fakir, nikmat udip kecuali wate mati, nikmat ada wate kosong kecuali wate penuh dengan kesibukan. Itanya tabiat manusia baru menyum si wate hanali, baru bernilai si wate hanali. Tengah nah hana datim cok mamaat, tengah nah dah sia-siakan kesempatan. Maminyo gadah atanyan gitanyo mentang udip, bisa jadi dia tak raih dengan berbagai cara. Maminyo gadah atanyan dia kali mati, gimana nak raih lam? Hana dah manfaatkan kesempatan udip, kamati tu. Mungkin dah udip lagi. Maminyo hana tak manfaatkan kesempatan kaya, dia tak minta cara berkaya alam. Tak kerja yakin, mudah-mudahan mudah rezeki, tak sedekah. Broken te kaya jamun tua dalam sedekah. Nyo te kaya ino banjara berjemut dalam sedekah. Pemnyo wate udip jamun hana ada beramal, nyo udip dikata hanale. Jadi minyon cara mati hanale, surah kembali kepada udip idenya hanale, udip akhiran. Rawah hadal hadis al-Hakim al-Baihaqi an Ibni Abbas bi isnadin hasan. Riwayat akan ini hadis oleh Hakim dan Baihaqi daripada Ibnu Abbas dengan isnad yang hasan. Maksud isnad yang hasan berarti perawi-perawi hadisnya hana truk tingkat hadis sahih, tapi tingkatan hadis hasan. Riwayat hadisnya oleh Imam Ahmad dan Abu Nuaim dan oleh Baihaqi daripada Amr bin Maimun. Wal maqalatu saniyah, kemudian makalah yang ke-12 an Yahya bin Mu'an Ar-Razi. Riwayat daripada Yahya bin Mu'an Ar-Razi, semoga lebih rahmat akannya oleh Allah.
Man kasura syab'uhu kasura lahmuhu. Urang yang le tatra le aso. Hai kala mumpun, kala mumpun le tro sia atro. Orang yang banyak kenyangnya, banyak dagingnya. Urang yang le mumpun, saja mumpun je. Tentai le tro, mio kala tro le le aso, cali kerpu jengek baju berwarna le aso. Yang kepajuhnya makanan-makanan padat, nya no te katro le aso. Nya yang beleng ni begah ke nanto anji piuhinan. Nya yang kupu pelai gak begah lang adi hari. Ada anak begah ada pu sih, mio kali ada baju bu le aso ke nan yang beleng ni begah na ukulum. Bikhilafi man kasura akluhu. Dengan berbeza orang yang banyak makannya bisa babi hiddati zikri, dengan sebab ketajaman zikir. Sebab ada kalanya sebahagian ulama-ulama urung-urung saleh yang 3 pajuh makanan. Jadi pajuh makanan lenyan bukan selamanya tidak baik. Tidak baik bila banyak makan hanya memperbanyak daging dan lemak. Tapi nasib orang yang banyak makan karena ketajaman zikir, fala yadhur, maka tidak berbahaya. Lianna ba'dal awliya, karena sebahagian para wali-waliullah tarikatuhum kasratul akli. Metode atau cara mereka itu, sebahagian wali itu banyak makan. Lisur'ati inhidhamit ta'am, karena cepat tercerna makanan. Bihararati asarid zikri, dengan sebab panas bekasan zikir. Jadi ada zikir-zikir tertentu ketika kita baca secara mulazamah mengakibatkan su'um tubuh. Watai su'um tubuh, lemak dalam tubuh dia cair. Malah nak tak dengar cerita-cerita awliya Allah jamun lagi na daerah lamno yang kengken Abu di Sabang kan. Yang nak orang begah mereka trik meratip si su'um mazhab langkama. Lagi ada tamu langkama mupudib isu'um. Jadi nak zikir-zikirnya yang mengakibatkan su'um badan. Maka para ulama saleh jamun awliya Allah yang le kepajuh makanan karena urangnya 3 gemzikir, 3 gemzikir su'um badan tubuh. Jadi lemak cair sama lagi geplung 20 kilometer. Dia nak pupu punya le semajuh lagi kan. Tengok kau le semajuh ya le semajuh drum ni kegat tengun. Yang berbahaya. Jadi banyak makan, banyak daging menyokon gara-gara ketajaman zikirnya berbahaya. Tapi banyak makan dengan sebab ketajaman zikir, su'um ketajaman zikir, yang nak puput di sebahagian awliya nya hanya berbahaya. Fainahu kannar, maka sesungguhnya zikir sama seperti api. Jadi makin le dalam zikir su'um badan, malah yang mengasap. Bikhilafi salah, dengan berbeza menselawat hati Nabi, maka bahawa sungguh dampak daripada menselawat baridun itu lebih. Maka menselawat kan salah satu amalan yang giyu perbanyak. Di negara urang tanya sebahagian ulama, apa amalan yang paling good giyu pula selawat. Mio tanya le dosa giyu pula istighfar. 2 perkara yang giyu pula. Mio tanya le dosa pula istighfar. Mio tanya kira-kira hanatat le dosa yang beliau telah selawat. Yang bahagia mandua pula. Malah selawatnya ke penyebab teringat. Ilung le kalung praktek-praktek otai tua di pupu lum selawat mbadungga insya-Allah tinggal kelai. Memang mendinginkan ni selawatnya mendinginkan. Nampak daripada selawat dingin. Beda dengan zikir-zikir lain. Zikir-zikir lain yang dampak daripada zikir panas. Maka yang pakana takalan sebahagian ulama-ulama saleh letak baju makanan. Jadi orangnya orang kata jawab, di baik lena nilai yang hanagot. Sebab nak sebahagian orang kun ulama jamun pijut-pijut pula. Lama ini temun-temun geeten bak pintu raja. Yang orang yang kun, yang orang yang karena nasifat dengki atau nasifat hanagat melecehkan para ulama-ulama. Jadi boh pijut boh tumbun mandua agat. Tergantung tumbun pekan. Ya tumbun le tengah jaga hanagat. Di mio tumbun ke baju makanan karena memang 3 gemzikir yang ke. Ana ke baju makanan karena jaga roh pada makanan yang ke. Mandum ke. Saya tujuan je kan.
Cuba. Selawat. Selawat menyo yang selawat yang giyu li Nabi lagi biasa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Selawat lagi biasa. Cuma oleh para ulama untuk mengambil membosankan kitanya dalam berselawat gepegat kreasi. Sehingga nak selawat fatah, nak selawat tibul qulub, macam-macam lah model selawat. Nak selawat nariyah. Untuk hakikat selawat hana ada pemeceh barang gapu je ada nama na lafai salli dan na lafai sallim. Allahumma salli ala Muhammad ala alihi wa sahbihi dan na lafai wa sallim. Tambah pula dalam celah-celah yang membuat beda nama selawat. Nakun selawat nariyah, nakun selawat tibul qulub, nakun selawat fatah, macam-macam nan selawat. Nan selawat syifa. Yang ada yang dipegat oleh ulama. Kreasi dalam selawatnya kan perbuatan ulama duduk mulai masa sahabat kerana sebahagian sahabat yang dipegat selawat bermacam-macam untuk supaya tidak membosankan orang. Bolehkan dalam agama. Nah dali karena dalam kajian tasawuf kejelaskan bahkan Allah gepegat beragam-ragam amal taat kepada kitanya karena sifat manusia mudah bosan. Supaya mangat baik bosan, gepegatlah amal taat dengan sembahyang tok, nangan bentuk puasa, nangan bentuk haji, nangan bentuk umrah, dalam bentuk sedekah, dalam bentuk membantu saudara-saudara atau tetangga-tetangga. Jadi berbagai macam ragam gepegat taat li Allah Ta'ala berwarna-warni kerana manusia memiliki sifat bosan. Untuk berada sifat bosannya, gebi amal taat katanya berbagai bentuk, berbagai ragam. Menyo amal taat idih gepu ragam-ragam li Allah, gepu warna-warni li Allah untuk menghilangkan sifat bosan. Apa salahnya selawat? Kan jid beragam-ragam, bermacam-macam. Supaya katanya dalam bersalawat kepada Nabi, ana mudah bosan dan jenuh. Mereka jenuh dengan sabar salawat, tak pilih salawat yang lain. Jadi ada orang lagu, lagu tak tahu. Baik, tapi lagu balonku ada 5 lain hana. Jadi benar lah pada macam. Kalau mah. Kabih tanya, letak makan, orang yang banyak kenyangnya, banyak dagingnya. Yang perlu kena berah li Rasul, li Nabi kena ukur waman kasura lahmu kasura syahwatu. Orang yang banyak dagingnya, banyak syahwatnya. Yang dampak yang tidak baik, dampak negatif. Mio orang saleh yang 3 menzikir benda kepada makanan, kabeh ibegadah lemak makanan katnya le zikir. Hana menimbulkan syahwat. Tapi miolih pada makanan hana olahraga, hana pubut-but yang menghancurkan lemak yang mengakibatkan banyak syahwat. Falladhi yutfi'u syahwat, maka bermula perkara yang dapat memadamkan syahwat, dianya itu lapar. Maka ketika adanya padamkan syahwat dalam agama melalui cara berpuasa. Karena satu-satunya cara untuk memadamkan syahwat berpuasa. Mana li sebagian orang man dah puasa ana lagu kurang syahwat malah makin 3. Karena puasa kan lagi yang enggak anjur li agama. Puasa kitanya orangnya balas dendam. Dia kira ubi buat menyuhana puasa paling mina dapat jobu 2 ke 0. Coro dengan teput biasa bengah gara-gara tilat jaga atau nak aktivitas lain jarang nak orang baju paling baju kuih je dikira. Dalam bulan Ramadan karena ia duduk ada baju sahur tak tamah porsi. Inti ada buka pitama porsi. Mio dah kali-kali idang 5 go baju tengok. Sebab punya baju biasa ukuran dit dalam puasa karena balas dendam. Nah makanan-makanan yang lain. Maka orang ada ke puasa dalam bulan Ramadan kan kurang syahwat, mendamah berat. Waman kasurat syahwatu kasurat dhunubuh, dan barang siapa yang banyak syahwatnya, banyaklah dosanya. Di orang yang 3 syahwat, 3 dosa, karena syahwatnya berpotensi mengajak tanya kepada melakukan dosa. Wahia, dianya dosa allati tahjabuhu anillah, itulah yang menghalangi seseorang jauh daripada Allah. Jadi kesimpulannya tanya letra berpotensi besar jauh daripada Allah.
Bahkan tetro ji Allah. Cara ji yang lagi berapa no? Tetro le gapa, le syahwat mendatangkan kepada dosa. Wate karo tabu dosa kaji Allah. Di kesimpulan punca bebut gara-gara tro. Maka be wate hanatro be bunge, dia teka hanatro ka bunge kurung. Yang muka-muka anak pali. Tak ingat aju wate hanatro hansip makanan, tak ingat alhamdulillah hanatro miotro kadang-kadang je ke syahwat, kadang-kadang je ke dosa. Alhamdulillah hanatro disabilah udip ni alhamdulillah. Wate tro pi alhamdulillah, hanatro pi alhamdulillah cip. Ya yang sebenarnya yang lebih hebat lagi kan. Maka ketika dalam tasawuf kepegah, ketika tanya hana gebi pu yang telake ba Allah gi ucap alhamdulillah. Karena menyo Allah Nabi pasti karena dalam ilmu Allah kebaikan ke tanya maka hana gebi. Tak ucap alhamdulillah. Malah bersenang wate hana gebi dengan gebi. Pakon karena menyo geputruk pu yang tak inginkan, nyan dasar pilihan rod. Karena keinginan tanya benar tanyan. Kabrat tak laki gebi dia Allah. Mihana gebi pu yang tak inginkan yang karena pilihan Allah. So gak pilihan Allah dengan pilihan dayo. Pasti gak pilihan Allah. Maka dalam tasawuf gak ajarkan ke danyo boleh lebih tak senangi ketika Allah hana geberi ketimbang ketika Allah geberi. Karena Allah hana geberi yang pasti pilihan Allah. Pilihan Allah kan pasti lebih good. Kemudian waman kasurat dzunubuhu kasa kalbuh. Dan barang siapa yang banyaklah dosanya, niscaya keraslah hatinya. Orang yang kaletat dosanya hati kakrih. Falam yakbal mawa'in. Patai kakrih hati lam yakbal mawa'in. Hana terima lihat kan pelajaran. Yang tak ada nasihat barang kata je daya daya nasihat, kamu mudah, sulit untuk terima nasihat. Ada pegah hitamang dah punyung nun itu bi je dah punyung wi. Yang akibat hati kakre. Waman kasa kalbuh gharika fi afati dunia wa zinatiha. Dan barang siapa yang keras hatinya karam dalam penyakit atau bahaya-bahaya dunia dan perhiasannya dunia. Orang yang kakre hati nya biasa karam dalam penyakit-penyakit atau dalam bahaya-bahaya dari dunia dan perhiasan, lalai dengan dunia, lalai dengan harta, lalai dengan perhiasan-perhiasan dunia yang lain, tanpa kita kamu meninggal. Taubat hana merumpak, amal ibadat memperbanyak bekal untuk akhirat hana merumpak. Yang ban dampak negatif daripada kriwati. Wal makalah salisah syarata bermula makalah yang ke-11 riwayat daripada Sufyan As-Suri rahimahullah taala annahu qal wa sungguh Sufyan berkata ikhtaral fuqara alladzina radau bil faqri khamsan minas sifatil mahmudah. Memilih oleh orang-orang fakir yang ridha mereka itu dengan kefakiran. Orang-orang fakir yang ridha dengan kefakiran, restu, ridha hati, senang hati dengan takdir Allah gaknyan sebagai orang fakir, gepilih akal 5 perkara daripada sifat terpuji. Waqtaral aghniya, dan gepilih oleh orang-orang kaya, ahabbul mal, yang galak ke harta, akal 5 perkara daripada sifat tercela. Yang ini kena pegah dalam makalahnya di mana perbezaan orang fakir dengan orang kaya. Orang fakir yang gad adalah orang fakir yang ridha dengan pu yang gebili Allah. Karena kalau lumpu ingat mereka bahawa kunci kebahagiaan dua. Yang pertama ridha bima kasamahullah, yang kedua qanaah. Kunci kebahagiaan dalam udip ridha dengan pu yang Allah berikan kepadanya, dan yang kedua merasa cukup dengan pu yang kata miliki. Yang kunci kebahagiaan. Orang fakir yang ridha dengan pu yang gebili Allah, yang orang fakir yang mendapat kebahagiaan dalam udip. Orang fakir yang ridha dengan pu yang gebili Allah, ganyan akan dijadikan pilihan utama 5 perkara. Yang 5 perkaranya berbeda dengan pilihan orang kaya. Dah 5 perkara yang
Waqtaral fukara rahatan nafsi. Dipilih oleh orang fakir akan tentram hati. Orang fakir lebih memilih tentram hati daripada pilihan orang kaya lelah hati. Minta hati bertenang. Sebab tanya punya harta nala nak tak susah dah. Merumah dak dua dah kunci nak pu, bak dak tamah nak pu icok. Tahu kan? Minyak tanya kaya wiwa. Kali dah kunci berdai. Tinggal dalam kadang noh agak munggut. Beda lelom. Dah kalau tengok lah. Bada pendengar pinapu lebih batam sejam. Kada beda lom ragu. Alan tengok tak elong kararat tengok kadang jenilah nak baca no. Ali dah beda lom. Ali hana ketenangan lah udip tanya. Ya orang asin hana susah ke. Pintu rumah broken bintih kabeh telip labang kaji jengulah nam salah jengu aju. Atamang je pun jengu tamang je ada tamang dah dia bucok. Ini cok dia ni 20 sen. Jadi urang gasin ngepilih ketenangan dalam kehidupan rahanya tentram hati. Bahwa dianya nafsu nama bagi jumlah insan. Jadi nafsunya nak bermakna hati, nak bermakna diri. Maksud nafsu yang ke diri katanya manusia yang bahagian pada nafsu, arti ketentraman diri. Wa faraghatal qalbi, dan kepilihlah oleh orang fakir akan kesenggangan hati. Faragah kosong, senggang hati danya senggang daripada beban. Hana beban lepu. Yang orang kaya beban. Lalu dia kan penuh dengan beban. Adalah Rasulullah SAW yaqulu berkata, Allahumma inni as'alukal isyar rafi' wal balal farid. Rasul mentang ni laki ba Allah, ya Allah lun laki akan ron kehidupan yang mulia, wal balal farid, dan hati yang tentram, hati yang kosong. Jadi Rasul pada hai makhluk paling mulia, paling tong Allah. Tapi laki ba Allah kehidupan yang mulia. Kehidupan mulia, kehidupan yang hana tergantungkan harapan udip bak gop. Katanya dalam keadaan fakir tapi senang dengan kondisi fakir. Hana tak melaki bak pintu orang kaya. Yang ke kehidupan yang mulia. Hana so pelamit tu. Mamanya gaduh tak melaki bak orang kaya pelamit. You kerja, ia tu dipihina. Jadi Rasul mentang ni laki kehidupan yang mulia. Dan hati yang farik, hati yang tentram. Hati yang hana membeban. Baik lampi ti uro ti malam gaduh dengan beban macam-macam beban tu. Jadi Rasul ni laki ba Allah benda pejiu daripada beban dalam udip, nabi hati yang tentram. Wa ubudiyah rabbi, dan orang gasin, orang fakir kepilih lam akan penghambaan kepada Tuhan, menghambakan diri kepada Tuhan atau ibadat. Wa kifatal hisab, dan pui hisab ba uro mahsyar. Wa darajatal uliya fil jannah, dan derajat yang tinggi dalam syurga. Yang pilihan orang fakir bertolak belakang dengan pilihan orang kaya. Tak kalah pilihan orang kaya no, waqtaral aghniya, kepilih oleh orang kaya ta'ban nafsi, akan melelahkan jiwa. Bahkan jiwa tank top raya kan, tank top sagoyo, tank top sago je lianahu kullawatin fi khidmatil amwal, karena orang kaya dalam setiap waktu pada mengurus harta. Hanjan mata uro tubit bengah dalam pikiran ngayan kedai, dalam pikiran ngayan utang hanam bayuh lom, dalam pikiran ngayan pat tatamah kedai la ilom, nyo kedai yang kana karap truk masa bayu sewa, barang ka kurang nyo karap belum puasa, kiban cara tak perlu stok barang, kiban cara tak minta laba, beli laba nyo saingan pikala, tip uro tip malam nyan lebih-lebih dalam pikiran. Yang menyotanya orang kaya pulam nyan harta kekayaan yang halia, yang haramnya kalau lebih parah halam. Nyan dum harta yang halia tapi membuat tanya lelah, membuat tanya sibuk hantar rempuk beramal. Wasyghulal qalbi, dan kepilih oleh orang kaya alam akan menyibukkan hati fi tafkiril amwal, pada memikirkan
harta. Wa ubudiyah dunia, dan kepilih oleh orang kaya alam akan menghambakan diri kepada dunia. Maka faman ahabba syai'an fahuwa abduh. Barang siapa mencintai sesuatu, maka orang tersebut menjadi hamba dari sesuatu tersebut. Hai kebegah apa ni nak hamba tak ibadat ke dunia, tak ibadat kan ke Allah. Mana ibadat ke dunia kan daya sumah dunia. Ipu lalu tili dunia. Karena tanya mereka kata cinta sesuatu, nya biasa akan tak turuti, tak taat kepada sesuatu yang al-muhib lima yuhib muti'un. Orang yang mencintai bagi orang yang dia cintai pasti akan taat. Tengok taat kepada apa yang dia cintai. Katakanlah nak urung mublo kali azan maghrib, karena tengok galak tak ke peng, galak ke harta, pasti tak layani urung mublo. Yang kian mana diperhamba lidunya kan tak sumah dia. Wasyiddah hisab, dan orang kaya kepilih akan berat hisab, berat pemeriksaan dengan orang akhirat. Bisa babil amwal dengan sebab harta. Karena katanya menyola harta trip lam hisab tengok. Nabi mantang yang paling le harta Nabi Sulaiman trip dalam hisab. Wa man nukishal hisab udhiba. Orang yang diminta pertanggungjawaban secara detail watega hisab, udhiba itu telah diazabkan. Wa man ahabba syai'an udhiba bihi. Dan orang yang mencintai sesuatu diazabkan dengan sesuatu. Jadi getanya menyotrip kena hisab nyan merupakan kepedihan sendiri, kesengsaraan sendiri. Mungkin mio sering ni jak-jak ngonda pernah ida dia berjalan. Yang leblisi jangan rencana ya pasal tanya dalam penjara. Yang leblisi jangan rencana ya la kepeng bak tanya. Tapi ngelu tak pui tumayang mentang, ngen tanya bunuh katuk berdada, tanya mentang ini cercuk dah. Yang kan kesengsaraan sendiri sih. Bunuh rencana bakal ajak sama-sama. Yang sama-sama ada jawab kauri, sama-sama ada kudi datang mong. Idenya gara-gara ana dah pakai helm. Kalau tak pergi mayang, kaitan yang SNK, kaitan yang SIM. Hanya medari dia baca kaitan yang pak rumah, pak alamat. Lelah pergi mayang ina. Ngendai kata berada aja, dia mendai sama langah ni noh. Yang berat tai periksanya sabung azib sikit walau hana idrop tu. Jadi orang akhirat tinggal ge hisab yang trip. Walau hana ge azib yang tetap sabuh kesengsaraan. Maka nak gekul sebagian ulama, dunianyo halal hisab, haram azab. Dalam dunianyo ada yang halal mentang tak kumpul ge hisab orang akhirat. Ulam yang tahrim juga kena azab. Kemudian wa darajata sufla, dipilih oleh orang kaya akan derajat yang rendah. Derajat rendah iaitu dunia. Alasan kerana dunia dengan tak banding ke derajat akhirat, la syai'a, itu tidak ada nilai apa-apa. Maka inan ke perbezaan antara orang kaya dengan orang fakir. Maka ji punya orang fakir yang rida dengan pu yang ka Allah takdirkan kegatnyan, yang lebih god terbanding dengan orang yang kaya. Karena orang fakir yang bersyukur hakikatnya adalah orang kaya. Yang kali pernah lu sampaikan mereka. Orang fakir yang rida dengan pu yang Allah beri kegatnyan, hakikatnya adalah orang kaya. Karena agaknya merasa kaya dengan Allah. Tidak ada harta tapi punya Allah. Tidak ada harta tapi punya Tuhan yang selalu menjaga. Tidak ada harta tapi punya Tuhan yang selalu menanggung kebutuhan kita. Karena nafkah, kebutuhan yang ditanggung oleh Allah, kebutuhan untuk mempertahankan udip. Kan kebutuhan untuk kaya raya. Menyo kaya raya harus dah usaha. Menyo nafkah atau kebutuhan udip tanyo yang kagi janji ditanggung oleh Allah nya untuk mempertahankan udip. Nah cara Allah punya banyak cara untuk mempertahankan udip tanyo. Hana tapuna hartatan taputan, tiba-tiba na urang yang bu tabo bungku. Kamu tenudip dun orang. Tengok lu salam na urang yang bilau, na urang bakal jawab kauri, kamu tenudip lam badung rotet. Dia Allah banyak cara untuk membuat tanyo tetap udip. Walau hana harta, walau hana tapuna yang tak miliki.
Jadi walau kita dalam kondisi fakir, tapi kita juga anggap kaya kerana punya Allah yang maha kaya. Maka gukun le sebahagian ulama-ulama sufi, wa kaifa akhaful fakra wa ana abdul ghani. Bagaimana aku takut kefakiran sementara aku adalah hamba Allah yang maha kaya. Kemudian lanjut lam wal maqalatur rabi'ah asyarata, makalah yang ke-14. Makalah yang ke-14 an Abdillah al-Antaki, riwayat daripada Abdullah al-Antaki, semoga gebir rahmat akannya oleh Allah. Qala, berkata Abdullah Antaki, kamsun hunna min dawail qalbi, 5 perkara itu adalah obat untuk hati ketika kerasnya hati. Patai hati tanya kakruh, hati tanya hai terimang le pelajaran, nyan obat hati nali talimang. Obat hati ada 5 perkara lagi baragu lagu si oping. Obat hati ada baik kena tambo hati. Ada 5 perkara. Obat hati na 5 perkara. Hana bah potek no. Wayal khamsah ma'khudhah min kalami Sayyidi Al-Jalil Ibrahim Al-Qawas. Dianya 5 perkara ubat hati gepahami daripada haba Al-Sayyidi Al-Jalil. Siro Sayyid yang raya ganyan dan ganyan Ibrahim Al-Qawas, salah siro aulia Allah. Sebagaimana disebut akannya oleh Imam Nawawi dalam kitab At-Tibyan, dan nagriyadah li ba'dhum arti ini 5 akan beberapa perkara yang banyak. Dina tambahan lom na berah ke 5 boleh lom. Yang 5 le tamai, 5 ngelon tamai ku puluh tak. Lakin ba'dhuha ya dekul fiha. Mah nak pegah si yang lain karena yang lain lebih dari 5 nyan kai melup-lup dalam 5 karena arab mirip-mirip. Dah 5 boh yang menjadi obat hati mujalasatus salihin. Berkedudukan dengan orang-orang yang saleh, tak meduk-duk, tak jadikan teman, tak jadikan tempat curhat, tak jadikan ngon untuk tak pegahai urang-urang yang ahli kebaikan. Baik tamita yang sama-sama lembu itu. Dah tamita bawah kita nyolom. Mengaji kita nyolom kurun saleh. Ada menang lah dia nak penyakit urang. Kena anggap bro kena betul, gemita lain yang lebih hana betul lain bagaian. Sama dengan saleh yang macun tu. Jadi kalau rencana nak perbaiki rencana nak minta lebih. Yang penyakit tanya. Tengok nak kesalahan, nak kekurangan hantar kui. Dan minta orang lain yang lebih rendah dari kita nyolom. Kalau lebih tanya bacut. Kan dah minta dengan orang lain yang lebih hebat tanya supaya mangat merasa diri kita serba kekurangan. Kita orang yang lebih saleh daripada tanya, kita merasa draw dia mentang salah. Tapi minta orang lain yang lebih salah dari kita tanggap draw dia saleh. Maka kunci untuk ubat hati mujalasah salihin. Gimana cara tak duduk dengan orang saleh? Huzur majalisil wa'zi, tahdiri majlis pelajaran, majlis yang gebi ilmu, majlis yang gebi pelajaran inan, gebi nasihat tahdiri. Wa akhbar salihin, dan majlis yang gepegah tentang cerita-cerita orang-orang saleh. Maka nak pegah li sebagian ulama inda zikris salihin tanzilur rahmat. Ketika menyebut orang-orang saleh turun rahmat. Bila tak dengar cerita-cerita orang zaman yang saleh, cerita-cerita ulama saleh, cerita-cerita ahli ibadat yang saleh, tujuan ni untuk memotivasi kitanya kepada memperbanyak amal saleh. Karena dengan le tak dengar cerita-cerita ulama-ulama saleh awal, membuat tanya merasa diri mantang jiuh daripada beramal kepada Allah. Menganggap diri kitanya mantang serba kekurangan dalam beramal. Dalam mencari keridaan Allah kitanya mantang ditaktat hana seberapa, hana medum uke urangnya nanti. Yang menyola tak dengar cerita berita-berita tentang orang-orang saleh. Tak dengar cerita aulia Allah yang dalam pegunungan di Turki. Badan ke itimoh penyakit kusta, mantang gikat buso bak badan supaya badan ngan mengat tegeleng baik rubah untuk ibadat tengah malam. Yang bu hana pajuh kamu belian alian bak tubuh ke serba penyakit kana adum, tapi ibadat ke Allah luar biasa. Itu yang baik nabi sakit mumang biu ka sembayang tiradu anadang. Nyola penyakit longgalan
Urang-urang wa yang umrah ikut-ikutan pu yang ipu buat ideh di Saudi. Malah di Saudi sendiri sebahagian ulama kali pernah ke protes dalam media. Le fenomena dalam Masjidil Haram, urang sehat dumpu sembahyang tiradu. Karena kursi yang disediakan oleh tatamang bak pintu Masjid Nabawi atau Masjidil Haram yang ke urang cedera kan gedanya sehat. Yang fikir umah apa tak nak kursi cok itu apa? Tok gede sembahyang tiradu. Hotel yang belanja, yang belau ciri kuning, 3 kat yang jangan orang lain. Sembahyang tiradu. Yang berarti hanasah sembahyang karena dengnya menyebab sembahyang fardu salah sabaru rukun malah menyahit tadeng tegak yang sirah musadi payah minta tempat musadi. Jadi hanjit langsung du. Idanya hanjit tarukuk sujud lagi orang biasa. Payah tarukuk sujud dengan cara isyarat. Yang untuk dang tetap wajib. Waktu nenek rukuk nenek dang nedu ente. Tira ne duduk kursi likut ne. Sembayang tiada ada. Inte karena sujud mungkin le karena sakit lang keing balik dia operasi. Waktu nenek turun ke sujud nedu ile. Baru ni isyarah untuk sujud. Yang waktu dang tetap baru dang. Hanya dari phone awai takbir laju dang. Hanya dari phone awai takbir laju ya. Ya adu. Ilmu kalan diharap mi ulama-ulama yang betul urun saleh na yang umur kali lebih sertutun kesembayang tetap tidak gedeng. Cuma hai gedeng secara bagah-bagah baca-baca pelan-pelan atau gemumat barang kapal bukaji sembayang tetap tidak ada. Itanya yang mantan sehat baru umur 40 baru umur 50 tahun tidak adu sembayang. Nanti yang dum perjuangan dia dalam mencari rida Allah jid dapat menan-menan maka boleh dapat banyak alhamdulillah boleh dapat banyak dengar cerita-cerita orang saleh untuk memotivasi kitanya kepada memperbanyak amal saleh supaya tak anggap diri kitanya mentang kurang tak taat mentang di tak taat perjuangan dia dalam mencari keridaan Allah. Wa yadkhulu fi dzalika sumtu wal udhlah anil qaidin fil batil. Dan masuk dalam demikian menghadiri majlis orang-orang saleh oleh berdiam dan menjauhi daripada orang-orang yang tenggelam dalam kebatilan. Oh hana orang saleh mesti roi kampung nayo. Kaka minimal taim beta berahaba. Minimal tak pergi orang orang yang buat si orang-orang hana bulain kecuali lambut salah. Dipuji uhra daripada urang-urang yang katenggelam dalam but salah yang juga bahagian daripada mujalasah dengan orang saleh. Ia mbekle tak berahaba juga bahagian daripada mujalasah dengan orang saleh. Kemudian obat hati yang kedua qiraatul Quran, baca Al-Quran. Hati-hati dikakru, hati kabur beramal, hati dia hitim dengar le nasihat, cok Quran baca. Tapi baik baca menantok benar tadabbur fikir makna. Tadabbur pada makna tak fikir tak renungi pu mantang yang disampaikan oleh Allah dalam setiap firman yang kita baca. Yang mudah-mudahan je kubati wa ikhlaul batin dan berkosong perut. Iba makna berkosong perut kembali baju sapu bita'atil kalil minal halal, dengan mengambil sedikit daripada makanan yang halal. Pastikan makanan yang dapat jauh halal. Oleh halal pajuh bacut baik berat. Kerana miola dapat membuat hati keras. Fa inna aklal halal ra'sul kul. Karena makan makanan halal itu pokok segalanya. Salah satu kunci mustajabah doa pun melalui pajuh atau halal. Karena punca segalanya itu pajuh makanan halal. Maka harus pastikan nilai makanan yang halal atau hana halal. Oleh halal ka pasti, cok pun kadar ubi perlebek terlalu banyak. Li'annahu yunawwirul kalba. Karena bahasungguh makanan halal itu menyinari hati. Pajuh makanan halal yang je kubat. Makan halung kalian sebahagian ulama-ulama iluan anggro dia undang jak umudi le baju makanan. Gepegah mandira baju hilung biasa hana le tapi nyo le lem baju kananyo yakin long makanan halu karena ada orang buat. Kananyo ada ulama, ada orang daya. Maka le baju. Baju memang 60 langit tak malangan. Karena makanan halunya dapat menyinari hati. Jadi tanya
Mira nak jajak ba rumah abu dengan jap abu kuta dengan menyonari baju kauri yang dua pingan baju. Supaya mengaja ke menyinari hati. Memang lagi nampak begah. Nak jajak ba kauri urang anak jelah dah baju nak melotat. Baju gerpu undangan. Kita jajak baba kauri baba abu kaji abu dia buka kauri bet di pelu volume kauri. Dua pelu volume bayar kasi. Kana urang ijak kanan tu ya pusinari hati. Hai ho kabu tak ni jauh dah kerung lihat. Ubut nak pergi hati mengat sinar hati lah. Kalau dia baju bu belele bila boleh baik oi le. Benar cik baju le tiga lah. Maka karena makanan halinya dapat menyinari hati, fatanjali mir'atul basirah. Maka bersihlah cerminan hati minas sadai daripada karat. Al-muris lil kaswah yang dapat mendatangkan bagi keruh hati. Karena penyebab keruh hati gara-gara hati ka menggeratan. Hati menggeratan gara-gara cermin hati hana gelih-gelih. Cara apa gelih cermin hati hasil ngerinsu atau daya. Payah pajuh makanan halia. Asupan makanan halia nyanjik ke penyebab membersihkan hati. Minyak hati ka gelih bersinar cermin hati. Cermin hati ka bersinar karat yang na ba hati ka gelih. Karena penyebab hati dikeruh karena hati kamu menggeratan. Lantaboh hadis yang marfu, mana hadis marfu? Hadis yang truk sambungan riwayat ji sampai kepada Nabi. Salasu kisalin turisul kaswah. 3 perkara dapat mewarisi atau mendatangkan akan keruh hati. Toh le perkara yang dapat membuat hati dan keruh. Yang pertama hubut ta'am, galak tak ke makanan. Program macam-macam iban cara makanan bermangat, buik dapat ju. Cinta ke makanan. Hubbun nom, cinta ke tengut. Yaat tengut. Tak ada remeh tapi tengut. Hubbur raha, cinta ke ketenangan. Minta cara bertenang, baiknya susah membacut. Nyan le perkara nyan meyotat tak turut, nyan berimbas kepada keruh hati itu. Artinya termasuk le perkara yang dapat membuat hati dan kerah. Cinta ke makanan, cinta ke tengut, cinta ke raha. Tak ada pun cinta hana cinta, tak mengganggu dia ke nak bungeh pun hana. Tak mengganggu hampai tengut. Yang pukaru puhan, yang karu dan dah cinta ke tengut. Watai kacau watai katnya juga hana ketenangan lah mudip. Pugabuk puhan, pelai bertenang tapi. Yang menyogabuk berarti yang tanda cinta kepada ketenangan. Kemakanan lagi sih, tak hana pas makanan, pukaru puhan. Nyokaru berarti kahalatan air kupaju, nyokaru tak-taknya makanan lung. Apa ni cocok melagi makanan kanggu majukon. Yang nyokaru gabuk dengan makanan, berarti hana pas yang tanda cinta kepada makanan. Kemudian ubat hati yang keleh, yang keput keleh, yang keput qiyamul lail. Pedang malamnya yang dit orang mampu lakukan. Makna pedang malam, kan pedang malam menjaga. Salatun nafilah ba'dal istiqat minan nom. Sembahyang sunat hotel terjaga daripada tidur. Yang biasa ada kulitnya sembahyang tahajud. Sembahyang tahajudnya adalah sabah obat hati ketika hati kita nyoka keruh. Ketika hati kita nyoka batat. Bedah tengah malam. Di saat orang lain tengun. Bedah tengah malam mengadu ba Allah. Curhat ba Allah. Laki ba Allah. InsyaAllah Allah akan diperkenankan. Pulam dalam hadis yang lain kepegah bahawa saat-saat menjelang kena subuh, saatnya turun rahmat Allah. Saatnya Allah ni turun. Ni kalon, ni tanya oleh Allah, so hamba-hamba lung yang laki ampun maklung, alung akan lumbi keampunan kepada hamba tersebut. Yang terakhir, ubat hati tazarru' inda sibah. Bersembah sujud atau merendah diri ke hadapan Allah ketika subuh. Nya maksudkan subuh inda kurbih, kata dengan subuh. Ujung-ujung je lagi hati sik benar, di pedang malam tahajud. Di tazarru' merendah diri di hadapan Allah ketika menjelang subuh. Artinya tazarru' al-baki, bersembah sujud orang yang menangisi diri sendiri fi awakhiril lail, pada akhir malam. Bahkan memecih ba akhir malam hanji wa tauro lianahu waktu tajalliyat wa nuzul rahmat. Karena akhir malam adalah waktu tajalli,
Wate Allah gepedih ro. Wate Allah getun ulangit dunia. Ya kalian te hamba-hamba yang imilaki ba Allah. Dan watenya wate tun rahmat. Maka tak pergunakan watenya sebaik-baik mungkin. Usahakan bedah baik wate kala azan subuh. Kira-kira 10 minit menjelang azan bedah. Bedah tung wudu, ya perle mano-mano, tung wudu, leung musalla, sembahyang sunat tahajud 2 rakaat. Dalake ba Allah menjelang kena azan subuh. Yang sangat-sangat mustajabah doa. Mudah-mudahan ya tatim pubut lagi nyan jika salah sabah ubat hati kitanya akan bersinar. Nyoka bersinar hati kitanya akan mudah diterima nasihat, hati kitanya akan mudah untuk terjalankan amal taat. Bahkan selamanya gehan badan batang ibadat. Penyebab gehan badan karena dosa. Karena dosa yang kamu numpuk yang membuat gehan badan kitanya hana ringan untuk dilakukan amal ibadat. Kemudian ditambah dalam sebagian ulama kasratul istighfar wa zikrul maut. Termasuk ubat hati perlu istighfar. Kalau berah tanya bunuh, dia tanya tak sadari dro di sebagai pendosa, le dosa perlu istighfar. Karena istighfarnya di samping faedah ji membuat ketenangan hati dan jiwa katanya, juga memperbanyak rezeki. Tak sabah penyebab le rezeki memperbanyak istighfar. Jadi kan buat waqiah undang. Ti waqiah dah rempak buat kerana hanya aja dah hafal Quran buat, dah baca Quran lang motoi kalau le urang ah. Perlu istighfar insya-Allah ke mandung urang je istighfar. Kenapa ya kalam buku lah ada istighfar. Dan kita malam termasuk ubat untuk menggadah kreatif zikral maut, ingat ke mati. Tapi ingat kepada mati. Bila dah lewat dah kuburan. Malam ya tu. Teoro lewat dah kuburan. You nak jalan 2 boh dan dah boh dah kuburan dah boh dah. Kan boh dah jalan yang nak kuburan. Tak renungi, tak bayangi, tak boh saat tanya lagi urang lang kubunyan dia akan talup kenan. Buka persiapan yang kali dah persiap. Ingat kematian yang telah tabah ubat untuk pegadah kreatif. Ziarah kubur. Minimal tip urang Jumaat. Yang mana orang raya lagi. Orang raya ziarah kubur. Yang pi tengah mengkarat-karat. Tengah bakto bak kubur dia kalau tu bukan telepon dia urang nak jamai. Kai press tak leh nak tip siap mentang kan. Yang pajan tak nak renungi lagi yang cara ziarah kubur. Tengah kalau tu bak kubur ke deh. Kalau jana bagah-bagah rumah hotok jamai. Maka cok kesempatan tip urang Jumaat. Kalian urang-urang yang saleh ulama-ulama di luar negara, tip urang Jumaat ke ziarah kubur. Luasa atau Jumaat. Lebih baik luasa aja ziarah. Jabah kubur. Pulang lagi adat kita yang Aceh kubur orang Syiah Haji Ong rumah. Toto dalam sebuah kampung. Jabah kubur ziarah. Malah dalam kitab ke pegah truk bak kubur kafe. Gesunatkan ziarah mio tujuan kan untuk tak peraya kafe. Untuk tanda renungi mangat pulih hati. Tak ada kubur kafe je. Malah kubur kafe yang di dalam kuburnya lebih dalam penyiksaan tajak kanan. Tak renungi puatra alam kejadian dalam kuburnya bakal kitanya tak alami sabah saat lingap. Yang mudah-mudahan je kubat hati je. Anak mencik kubur Islam. Mu'tabiran bihali sukaniha. Truk bak kubur baik selfie. Mu'tabiran mengambil pelajaran atau iktibar dengan kondisi penghuni kubur. Wa musyahadah man fin naza. Dan termasuk ubat atilam melihat menyaksikan orang yang sedang dalam sakaratul maut. Patena tetangga saudara tanya ka kena sekrut maut tajak. Tujuan tajak untuk ubat hati. Ada biar ke? Angejak you lain kajak juro kita nanti punya ka bibi habis ka SMS long. Ada kali meninggal baru kejak. Tengah kena meninggal betul tu supaya mengatakan kiban bagi hadapi sakratul maut. Mudah-mudahan je kubat ke tanya. Tadi harus benar upaya. Lagi sakit tubuh biasa, tak sapih-sapih tak minta ubat. Sakit hatinya pun harus tak sapih-sapih minta ubat. Hasil ngentruk geroi. Payah tak benar upaya le, payah korban. Jak bak kubu, hana kubu kampung, jak bak kampung lain. Padahal orang karat sakit kena mati tajak, tak sapih-sapih tajak. Bila sakit tubuh biasa, tak sapih dah minta ubat. Tengah malam dah tim jak, ulimbang matang bak apotek ya blow ubat. Tengah malam laujun dah tim plung bak sabirin nak minta ubat. Bahkan sakit hati kan dah tim sapih.
Nyopa ubat kali kepegah ketawarkan li tunggu. Tinggal bakro tanya budak temita puhan, tempu buat. Puhan yang pulang bakro masing-masing. Aman trip tam. Oh, kajiknya leh. Kadang nak pertanyaan. Berarti nyo kalau dah baca kana sejum, mudah-mudahan pu yang kali dah bacanya menjadi nasihat bagi diri lontuan dan kepada kitanya memandum. Mudah-mudahan pu yang kali dah buatnya je ke ilmu yang bermanfaat dan gebi taufik oleh Allah sanggup tak amalkan. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum. Nak bertanya alam wabillahi taufiq wal hidayah. Kajit dipersilakan nak pertanyaan. Berayu bacur kerana nampak jalan garutan. Sembayang urung di Arab. Ino urung yang jak warapnya hanjit tacuk pedoman mendum. Karena orang yang jak warapnya na ladum karena lepeng kaya ke. Gejak kedih saat lagi tak artis jak warap telewara biasa jadi hana memberi perubahan tepu. Jadi orang yang jak warapnya dari latar belakang bermacam-macam. Golong pasti orang yang jaknya na ilmu. Maka katanya hanya ikut-ikutan tak contohi gop. Harus pu yang tak puput, harus dasar ilmu, dasar tamu gure, dasar tamu reno, ba orang yang lebih mengerti dari kitanya. Contoh mesti lumpegah saboh lagi lang mazhab Ahmad bin Hanbal di pusat hanaga anggap aurat. Lang mazhab kitanya pusat aurat. Mazhab Ahmad bin Hanbal pusatnya kan aurat, uyub gede bak beruknap baru kira aurat. Maka orangnya nak pakai pakaian ihram li orang agam. Gebulit bawa pulakan bawa pinggang kan iu pusat kan ia tu geud le orang dayo omai na Arab ndang na upu ada pusat buat dia kan lagi kan kalau megah hanya ikut-ikutan dalam dente sama bisa jadi orang yang tak kalannya kadang barasa bang dalam Islam dalam hukum kan kita yang kam lai bak nek dekat Islam kata ikut orang barasa dalam Islam. Ngaji pubuk orang kapu harus dasar ilmu. Apalagi persoalan yang menyangkut dengan ibadat. Persoalan yang menyangkut dengan aurat. Persoalan yang menyangkut dengan sahnya ibadah. Hanya ikut-ikutan. Tak kalan untuk ke temayang je. Tak kalan berkata nurung dia. Tak tahu tak tanya badengku. Nyo lagi nyo kiban nyo pu eje puhaan. Yang baik dah ikut. Itanya ilmu detak lagi yang kali tabu baru tu. Baik ikut-ikutan. Karena gakinya kira aurat nan. Maka katanya tidak sembayang kan yugida jakrung kan. Bayu tidak sujud kakali rayub ji. Maka tapak gakinya nya bau rina termasuk aurat. Nah ini le lumur-urung pubut yang kadang-kadang kakali lagi aturan. Dah ladum contoh ulun sembayang lagi bak sinetron. Kalian sembayang bak sinetron. Nya bak sinetron tak sembayang nah yang mak daimu mana ikut. Apa lewat buka sinetron ni haji kan dah sari lemeh fikir benda ni wajar nak meet daimu. Ada kau nak meet dah nak meet balik. Mak daimu mana meet ikut. Nah long kalam nak pernah long kalam buat sinetron. Mak daimu mana yang duka ikut. Kerana UBO anak karaya. Kaijak SMP. Aku dah awak pegawai sinetron kan awak dasar nak ilmu. Jadi ingatlah kan benda ni wajar nak meet daimu nak urung si. Enak lah kata ingat ni. Gimana? Anak agam kan ni nak ikut nak agam. Aginan pelalu nak berah benda awak pegat filem atau sinetronnya kan awak nak ilmu. Dah cari fikir-fikir ilmu agama yo hanya kan dah fikir-fikir je. Harus benar sumber. Hanya kan dah fikir-fikir ada bercocok-cocok dengan oleh. Dah. Iwan ke yang kira-kira mesti attend temayang air musuh nah ni dan yang orang yang raya tu becut. Apa benar moderator tu ro.
tu tanya orang doa turun ke butro. Turun ke butro tu tanya. Kibana dia? Kita yang orang doa turun ke butro. Mana urun lang ke butro doa tanya butro. Urang lang kubung doa ke tanya. Nyan le sampaikan le ulama dalam kitab-kitab sama asyid. Ana malah na mutulis dalam kitab pu mantang yang ipubut le ahli waris nyan tuk razu nyan genampakkan kepada urang lang kubu. Tanya dia meninggal dengan ipubut kesalahan le anu, ipubut kesalahan le cucu nyan dia takalan mendum. Yang gotengan tak sesali tarunu tak sesali hanaru tajuk anu bak beut, hanaru tajuk cucu bak beut. Ana gunali penyesalan dia kali mati. Maka na istilah gekeun le urang tua jamun hana pukeun hana tua. Hana doa urang yang ka meninggal. Hana doa ne, hana doa urang yang ka almarhum. Karena cuma orang yang pegah habar lagi hanjit le dengan tanya komunikasi. Tapi pu mantang yang tanya lakukan dia mendum orang yang. Cuma mana kalau untuk tu. Nah urun tu lang kan. Dia mau hijab putih kupani yang bagus. Sedekah mantang ke turun aja. Kalau yang ni. Yang kan ada. Ya bu Panji bak kubunya memang hana nilai ibadat yang raya. Cuman dan pegah syirik selama hana anggapan yang berlebihan hana syirik jid. Cuman orang awam mungkin gebuhnya bak kubu-kubu yang untuk mudah ketanda mangat geziarahi. Jadi orangnya long rasa ada yang hana nilai ibadat yang le langian baik tak perbanyak li. Mesti tanya nak tanya menghajat dengan tungku so mesti tungku kutagli atau barang kaso. Dengan cara tak? Nama dia hendak. Ada dah baca Yasin. Nama dia dah baca Yasin, dah kasat Fatihah mentang. Nya sekedar tajak kedai tayak siram kubu. Tayak pudu ijanya nalian doa muzikret Fatihah nak ada bacanya nak faedah. Jadi puduk bu panjinya je tujuan untuk pu tergantung. Biasa orang awal ke puduknya untuk ketanda tegak ziarah kamu dah kameri yang kubu aulia kubu orang saleh. Orangnya tanya tak balik bacu, tak balik cara supaya mangatna nilai faedah haji. Lagi tayak beutnya tak orangnya dalam amalan sehari-hari tergantung punian. Kiban cara tak dapat jobu benar nilai ibadat. Dan niat untuk mengakuan ibadat. Puduk bu panjian pun tujuan ni. Tujuan supaya mangat mudah orang di ziarah. Nyan merupakan pahala ada puduknya. Sapu dan tengah ada puduk-puduk tu. Sebabnya hana nilai kurbah kan. Hana nilai ibadat menyo diributnya. Lagi pajobu hana kurbah. Hana ibadat tapi menyerta niat tujuan untuk menguat tubuh ke ibadat kamu nampak bala puduk bu panji bak kubu cik yang naik deh geyu puduk geyu tanaman supaya tanaman selama mentang udip hana tu imata sebeh ini itu rahmat kepada orang lang kubu mamanya lagi bu panjian kan tanaman yang udip ija mati jangan benda mati yang nak tulis dalam kitab geyu pula tanaman gaji pula bak lawa karena hadis yang kuat nya ada orang-orang yang beda dengan ajaran danyo dapat bantah hadis yang kuat bahawa nabi gepula pelepah kerma bak kubu karena ada lewat bak kubunya dia kalal le nabi orang lang kubu tengah kena azib gepula pelepah kurma. Ini menunjukkan kepadanya kerana hana kurma pula bak lawah. Manggu pilih lawah kerana lawah yang mudah udip. Yang penting benar tanaman inan bu udip. Yang pula bak lain dia habis wate dan tak siram-siram milih. Celok je bak lawah mudah udip. Kan bu mesti bak lawah. Lu rasa menju lagi ija lagi bu panji yan hana sama lagi bakai mah udip je kan. Nyabu panji hana yang benda mati.
Lu rasa atas-atas lagi menan tak berkurang lah. Punya air tabah sama sekali. Baik tak utama kalinya. Kiban? Hotel pula bunga moyan yang doa khusus sana. Cuma sahabat ji ngendiri tagleng bak kaya yan selama ji mentau dip hana mati yang ka memberi manfaat ataupun rahmat kepada orang lang kupu. Ai paling tak kasat tak pulanya tanit mentang latih tanya ya Allah long pulanya tujuan supaya mangat memberi rahmat kepada orang yang kam meninggalnya. Lagi yang kepubut oleh Nabi kan menang kepubut. Maka ini tanaman bak kubunya selama hana berat tak semak kan hanggebi tayak pinah. Bah ambil timah ke dia bak bunga untuk kubu baik tayak bet. Mam ya kat semak tak ya nak upu. Itu dulu dah buka jadi go baru-baru ke dia mana dia je. Tak kubah? Jadi go mana kerja kapan kematian je. Dukung gagal long tadi. Menyo yang mahai-mahai hana gel di makruh. Ija biasa yang bek mahai-mahai je nak napu. Mesti lagi sahabatnya nak pubut le orang-orang zaman. Mesti lagi bekas ija ihram mana? Ya. Kubah untuk supaya wate meninggalkan yang tengok ke baludra tapi ijanya ija ged ija yang mahai yang makruh. Jadi makaji longgalan lagi orang dari India jamaah haji India ija ihram hana mahai tak si ija gafan ji pakai ija ihram. Kalau lagi ija tanya ija ihram ni lagak-lagak dia ke janduk mahai nah tubai-tubai ke dia awaknya longgalan hana ija gafan. Ija gafan balut draw je. Panjang-panjang ke dia nan draw memang mete. Balut jumpa dungga balut ka hana dili warna kulit. Nganyan ji pakai ke wate di ihram. Ni kubah juga ija gafan. Bakal ija mahai hanggebi karena tabalut mayatnya ujung-ujung je kebruk mayat kembruk tubuh je tengah ija gafal lagi ansit. Jadi ada yang tak gunakan untuk sabar saat akan bruk akan tebah hanggebi lah agama pakai ada yang mahai. Jadi masalah izasi tetap izasi pun ija gafan tempat mentang dah pubut amalan kebaikan izasi. Maka lang hitam ni tulis hotel tak semayang sunat ba'diyah atau qabliyah juga se kupu supaya mangat le tempat si sibuna maghrib tak semayang ino hotel tak nak semayang sunat ba'diyah maghrib tak tukar musallah ngan dia ba tempat dengan dadang dayo ba tempat dan dayo dayu dengan supaya mangat beda tempat karena beda tempat kalau tempat yang si yang menansit. Jadi ijakrong ataupun selekum yang balut dah pakai dalam ibadat dah gunakan untuk dah balut jenazah selama nyan kan selekum mahaitat nyan dibolehkan dan je ke ia izasi ke katanya tengok. Kiban urung? Yang menu karena nak pegah pertama ile nasabah hadis walaupun hadisnya hanatan ramai perawiji yang menyatakan bahawa orang mukminnya gefitnah dalam kubur selama 7 huruf. Nya orang munafik dengan orang kafir lelam truk 10 huruf. Maka karena selama 7 huruf orang dalam kuburnya masa-masa terfitnah, masa-masa yang akan dipertanyakan le mungkar dan nakir, maka getanya lah masa 7 hurufnya geyupula amal kebaikan yang tak niatkan kepada orang yang akan meninggal, termasuk mukauri, termasuk pu baca Quran bak kubu. Nyan dasar orang pegat baca Quran bak kubu. Mami yang ditanya puna jaminan hang gejak malaikat nyan so jamin. Megejak hana gejak mentah hana ditakalan ni sebab malaikat dari cahaya. Cuma yang nak pegah menu. Ata-ata menan biasa baru membantu menyona bakro tu. Nya bakro dah nak bacu kiban dia bantu. Dia lagi pegah orang meninggal malam Jumaat atau urau Jumaat, pray azab kubur. Yang kekalah ni leh.
Ngaknya nyo ahli ta'an. Itu kafir meninggal melanjut pergi peri azab kubur mana mungkin. Jadi yang sama lagi anak min untuk kebantu berlulus kena. Alhamdulillah mana ikut ujian lah. Nyo ujian nak ikut tikulah handai damang berlulus lem. Paina yang hana bak ro macunan. Yang peri azab kubur gara-gara bet kubak kubur yang biasanya memang orang mukmin yang taat mungkin nak dosa baju-baju lah. Nya cik hantam berbuat ibadat sama sekali. Nya ada tayang undang orang berbaku buta dalam dendam. Malah nak cerita man lehowak leken home. Nak cerita jamun kubur orang hantam pernah buat ibadat sembahyang ana zapuana lama saudip ke. Gebut bak kubur yang watai malam goyang goncang kuburan urung buat bak kuburnya terpupa tak tahu. Yang ban berat azab Allah ke urang lang kuburnya. Sehingga orang yang buat di luar merasakan azabnya. Terpupa tak tahu. Yang nak cerita dari ulama-ulama zaman. Bebu Allah alam. Yang pelai nak berah atanyan bisa menjadi penyebab terbantu tanya. Munyo kepastian ada nak keun, hana tahu dia keun. Mu sembayang dapat buat kepasti terima hana tahu dia keun. Cuma dia berhusnudzan keun, berprasangka baik ke Allah. Amal ibadat dapat buat laju lagi yang giyu, bersih syarat dan rukun secara lahir tak kasah, kalian berprasangka baik ke Allah. Dah sangka yang baik Allah terima amalan dia. Untuk pasti hana tahu dia pasti. Roh akhirat baru bisa dipastikan. Buat malam ibadat yang keterima, dah nak keterima. Roh akhirat baru bisa dipastikan. Jadi buat Quran bak kubu mio menurut kepegah-pegahnya bisa membantu meringankan azab orang lang kubu. Pasti dengan hana pasti hana so jamin. Dan beta jamin newan. Ai dah jamin. Cuma dah mintakeun penyebab. Tapi buat dah minta cara gimana cara ulang kubunya beringan azab. Cara macam-macam dah minta. Tak banyak kauri, tak kasat pahala kurangnya, tak perlu baca doa, tak perlu baca Quran. Mudah-mudahan Allah dalam dalam sabah yang dah buatnya diterima. Yang zagai yang mampu adalah lakukan lidahnya. Untuk bi kepastian adalah soal nak bi. Kiban ni Guasit ni Guasit you buat bak kubu. Wasit nian pu guasit harta pu ga amanah batayang. Mio guasit harta payah pu buat selama gatnyan hana terutang. Mio na utang payah dahulu ku utang ile. Yagaknya hana terutang engkau naga kubah harta guasit batayang gu untuk tungupah you buat bak kubu. Yang payah laksanakan. Tapi nya guasit batanya dia buat bak kubu gotnya nyan pemelarat gop hanasa wasit. Wasit melarat gop nasa. Dia akun bak urang nya beda ngane tu nya sapu kon urang biasa ngon. Ada berahnya mati-mati long kabur bak kubu nde. Nya hana wajib man. Hana ji wasit pemelarat gop nasa. Wasit kon pemelarat gop draw dah pemelarat lang wasit. Nya mati-mati long ni cok harta long ni jok ku urang yang buat bak kubu lu. Nya pemelarat dah ke nya sa ada wasit pemelarat go nasa dalam praktek masyarakat tanya le dum pemelarat go bam ka oi kale tapi peti ada go ni ke biasa nya nam ka oi le nek ke jamun ka kauri ka sia ta bo kameng yang ka oi nek yang isi kameng matayo yang pemelarat go man kan hanasa kian apa pula hanasa. Jadi yang sah ji yang keun ka oi tak lazim ada tuboro kan lazim ada tubogo. Yang biasa lah ngampung Watena mesti kena melahirkan Gemka oi lenek tapi giusi pak Pak cucu dah buat melintai mana kan Yang ka oi kan anasahan Ka oi kan harus dah lafad Nya tinggal lang hati kan ka oi Nam dia tengok tena barang kapu tinggal latih yang menyotro hajatnya untuk long kauri lah buat tolong sedekah kan yatim tapi hana gekun dengan lafad yang hana sah. Kalau syarat sah ka oi harus benar lafaz.
Benar tak ke lazim metulung. Benar lagi kan. Dia tinggal ingat sagai terbayang-bayang sagai latih yang nak enggak oi. Ni harus betul-betul mengerti. Jadi baik le mulang lagi-lagi yang kal, sebab yang kakak terjadi dalam masyarakat mentang le keliru. Dia dah berdepan. Bajan ni muka oi yang dan pegah ko. Hai nak tinggal kurang yang latih. Tinggal latih nak enggak oi yang. Benar talafat. Walau anak dengar le urang nak talafat. Nak takutnya ya Allah dan ku menyutruk hajat dan keinginan long. Lazim metulung lum kauri mesti sekian, dalam sedekah sekian, atau lazim metulung lung ya umrah, atau lazim metulung lung ya ziarah kubur tung kumpulan. Yang baru kengka ka oi, mio terbayang sagai latih na ke nazar na nasah nazar. Iban ka apa dah belah? Ajiknya la Allah alam bisawab. Tak dulu.